Cześć! Witam Was w kolejnym materiale, który realizujemy dla Was wraz z producentem Testo, a mówiąc konkretnie z Grzegorzem Hałuszko. Cześć Grzegorz! Cześć Bartek! Mieliśmy już się przyjemność spotkać z Grzegorzem w naszym ostatnim filmie o próżniowaniu. Cieszy się on Waszą dużą popularnością. Kto nie widział, zapraszam. A o czym będzie dzisiaj? No właśnie Grzegorz, jakbyś mógł dwa słowa do naszych widzów. O czym będziemy dzisiaj Oczywiście. dyskutować? Dzisiaj będzie o elektronicznych oprawach zaworowych. Pokażemy, jak są proste w obsłudze, jak wszechstronne. I jest to materiał, który będzie, wydaje się, bardzo interesujący dla trzech grup adresatów. Instalatorów, którzy rozpoczynają przygodę z chłodnictwem, z klimatyzacją. Instalatorów, którzy z jakiegoś powodu korzystają z analogowych manometrów. I trzecia grupa to instalatorzy, którzy już zdecydowali się na Testo, natomiast nie w pełni wykorzystują możliwości elektronicznych opraw zaworowych. Dokładnie. To, że będziecie tym zainteresowani, nie mam wątpliwości. Sam nagrałem dla Was 4 lata temu film ze starszą oprawą Testo. Cieszył się dużą popularnością. Ja się wtrącę. Dodam, że od tego czasu w oprawach zaworowych z tej nowej serii pojawiły się też nowe możliwości i o nich dzisiaj też powiemy. Dokładnie. Opowiemy nie tylko w teorii, ale również na przykładzie układu chłodniczego. Pokażemy Wam, jak te elektroniczne oprawy działają w praktyce. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do obejrzenia naszego materiału. Zanim zaczniemy, chciałbym, żebyś powiedział kilka słów, bo wiem, że historia elektronicznych opraw zaworowych sięga już ponad 20 lat. Ty też już masz z nimi doświadczenie kilkunastoletnie. Chciałbym, żebyś powiedział nam krótki zarys historyczny, od czego to się zaczęło, jakie nastąpiły zmiany. Ja wiem po sobie, że jak nagrywałem tą instrukcję 4 lata temu do poprzedniego modelu, już się dużo zmieniło, już te aktualne modele mają dużo więcej możliwości niż te sprzed 4 lat. Chciałbym, żebyś kilka właśnie słów powiedział o historii tych urządzeń, na których się dzisiaj skupimy. Tak, krótki rys historyczny. Mam nadzieję, że to będzie też ciekawostką dla instalatorów, ponieważ Testo już na początku lat 2000 zaczęło rozwijać cyfrowe rozwiązania właśnie dla chłodnictwa. Nie wiem, czy nie byliśmy pierwszym na świecie, o ile nie jednym z pierwszych na świecie producentów tego typu opraw zaworowych, które w tej chwili już są bodajże 5. generacją. Ja tylko powiem jak taką ciekawostkę. W momencie, na początku lat 2000, kiedy wprowadzaliśmy te przyrządy, pierwsza seria nazywała się Digital Manifolds. Manifold to troszkę taka nazwa, która w języku polskim nie brzmi najlepiej. No i wtedy długo zastanawialiśmy się, jaką nazwę nadać tym przyrządom, ponieważ to nie są manometry cyfrowe, to jest jedna z funkcji, są przyrządy wielofunkcyjne i po konsultacjach z ekspertami z chłodnictwa wspólnie doszliśmy do takiego sformułowania elektroniczna oprawa zaworowa, która wydaje się, że doskonale oddaje charakter tego przyrządu. I powiem tak, jest to już nazwa bardzo powszechnie używana przez instalatorów, nie tylko w stosunku do rozwiązań Testo, ale i innych producentów. No i taką czujemy, że małą cegiełkę wnieśliśmy w ten obszar chłodniczo-klimatyzacyjny. Czyli to trochę takie adidasy, buty czy szlifierka Bożka, tak? Zgadza się. W porządku, ciekawostkę historyczną mamy za sobą, ale chciałbym, żebyśmy się teraz skupili na tych urządzeniach, które aktualnie są w sprzedaży, z których klienci mogą korzystać i które mogą aktualnie kupić. Dzielimy je na 4 grupy. Mogę tak śmiało powiedzieć? Tak. Ja bym powiedział, że jest jedna grupa, ale 4 modele. I teraz, żeby tutaj nie popaść w taki chaos informacyjny, wszystkie z tych opraw mają dokładnie takie same funkcjonalności. To jest bardzo ważne. Różnica dotyczy w przypadku jednego modelu budowy, związanej z tym, że model 550i nie posiada wyświetlacza. Czyli jeżeli ktoś to akceptuje, malutka obudowa, ale obsługa za pomocą tylko i wyłącznie aplikacji. Czyli zaznaczmy, że niezbędna jest do tego jakieś urządzenie zewnętrzne z aplikacją. Bez tego mamy wyświetlacza. Natomiast funkcjonalność pozostaje tak jak każdej innej. Pozostałe modele, jak zwróćcie uwagę, w modelu 550S mamy dwudrożną baterię, w pozostałych 2 modelach 4-drożną, gdzie 2 wejścia są jeszcze pomocniczymi, które dają więcej możliwości połączeń. Natomiast menu w oprawach, które posiadają wyświetlacz, jest dokładnie takie samo. I trzecia różnica, która może sugerować wybór, to wyposażenie. I zwracam uwagę, że z każdą z tych 4 opraw, poza walizką, która służy do przechowywania samej oprawy, akcesoriów, są dołączone 2 sondy bezprzewodowe Testo 115i temperaturowe, które służą dokładnie do pomiaru temperatur na instalacji oraz kalkulacji przygrzania oraz dochłodzenia.
a standardem wyposażenia w wakuometr T100-552i jest w modelach 557S oraz T100-570S. Uwaga, jeżeli ktoś zdecydował się na zakup modelu T100-550S, próżniowanie też ma możliwe do wykonania, natomiast należy doposażyć taką oprawę w dodatkową sondę 552i, której nie ma w standardzie wyposażenia. Ja tu się wtrącę i dwa słowa do naszych widzów, żeby dobrze przemyśleć zakup. Zachęcam też do obejrzenia naszego poprzedniego materiału o próżniowaniu. Dowiecie się tam, jak ważna jest sonda próżni przy mierzeniu tej próżni, czyli w momencie, jeżeli próżniemy, czy to układ chłodniczy, czy klimatyzacyjny. Tak naprawdę bez tej sondy ciężko stwierdzić, czy ta próżnia jest wykonana prawidłowo, ale tu już nie będziemy się rozwijać, tylko zapraszam Was do wcześniejszego materiału. Dlatego jak obejrzycie ten materiał, to też jestem pewny, że chętniej będziecie decydować się na te bardziej rozbudowane zestawy, czyli 557S oraz 570, bo one dużo bardziej opłacają się, jeśli chodzi o zakup razem z tą sondą próżni, niż jeśli mielibyśmy kupić tą sondę próżni osobno i wykorzystywać chociażby w tej 550, SC albo 550. Tak, jeszcze bym dodał, że pomiędzy modelami T100-557S i 570S, czyli tymi z ze zbociem czterozaworowym, różnica dotyczy zasadniczo trzech, można powiedzieć z uśmiechem czwartej funkcji, jedna z różnic to kolor przycisków, natomiast tymi merytorycznymi jest tak. W modelu T100-570S, tym najbardziej naszym zaawansowanym, są bardzo dokładne czujniki ciśnienia w klasie 0,25%. W pozostałych mamy półprocentowy, czyli też wzorcowy pomiar ciśnienia. W 570... Ja przepraszam, się wtrącę, mimo że oba są wzorcowe, to ta 570 jest, można powiedzieć, 2 razy dokładniejsza. 2 razy dokładniejsza. To może mieć znaczenie w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z instalacjami, które pracują na czynnikach palnych, gdzie te instalacje działają na niższych parametrach i w tym niższym zakresie zyskujemy jeszcze wyższą precyzję pomiaru ciśnienia, co nie znaczy, że pozostałe modele takich instalacji nie obsługują, jak najbardziej tak. Kolejna różnica w modelu T100-570 dotyczy zasilania. Tutaj mamy wbudowany akumulator o bardzo długiej żywotności. Sam akumulator jest około 260 godzin. Jak jeszcze dołożymy bateryjki, zyskujemy około 360 godzin ciągłej pracy. Jest jeszcze jedna Czyli ważna informacja jeszcze z tym akumulatorem. W momencie, jeżeli baterie nam się wyładują, mamy możliwość dalszej pracy na budowanym akumulatorze. Odwrotnie. Baterie są tym elementem wspomagającym. W pierwszej kolejności działamy na akumulatorze. Jeżeli byśmy zadali dłuższy program pracy, to w kolejnym kroku, jeżeli mamy baterię do 360 godzin, łącznie zyskujemy czasu możemy pracy. Być spokojni. Dokładnie. Jest jeszcze jedna funkcjonalność, ona może mniej jest istotna w przypadku instalacji niewielkich, czy też pomp ciepła, a raczej w chłodnictwie, w tych dużych instalacjach. Model T100-570S ma funkcję rejestracji w swojej pamięci wewnętrznej parametrów, które wynikają z danej konfiguracji, maksymalnie do 72 godzin. Czyli jest to funkcja rejestratora bez dodatkowego wyposażenia zapewniona tej oprawie. 3 doby. To już dość sporo na pomiar pewnych parametrów. W porządku, a ja chciałem jeszcze dodać, że każdy z tych zestawów w Cool Market, czyli w naszym sklepie internetowym, możecie zakupić wraz z przewodami serwisowymi i te przewody serwisowe są razem z zaworem serwisowym. Także jeżeli chcecie taki komplet jeszcze rozszerzony o przewody, to zapraszam i na pewno wybierzecie odpowiedni dla siebie. W porządku, w takim razie mamy omówione nasze zestawy, wiemy już co do czego. Chciałbym, żebyś nam teraz pokazał, jak wygląda menu tych opraw, o których rozmawiamy. A może zrobimy to na przykładzie 570. Oczywiście, zanim o menu, to tylko powiem, że jak tak spojrzycie na obudowę tej oprawy, ona jest bardzo dobrze przemyślana. To już 4., 5. generacja naszych opraw. W każdej zawsze coś jest poprawiane pod względem ergonomicznym. Stopień ochrony IP54 sprawia, że bez problemu z tym przyrządem możecie pracować na zewnątrz. Tutaj jakby nie jest groźna woda, to jest bardzo ważne. Opad deszczu. Większość serwisów. Niektórzy serwisanci, instalatorzy się obawiają tego, natomiast to spokojnie daje radę. Co do wytrzymałości mechanicznej, oczywiście bez przesady. To nie jest przyrząd, który upuszczamy z wysokości na posadzkę betonową. Pewnie tego nie wytrzyma, natomiast zabezpieczenie jako takie, zabezpieczenie nawet ekranu ciekłokrystalicznego jest na wysokim poziomie.
To, co też jest warte podkreślenia, już jakby odnosząc się do samego menu, Testo w kolejnych rozwiązaniach stawia na ergonomiczność i intuicyjność obsługi takich opraw. Tutaj szczególnie instalorzy, którzy korzystają z manometrów analogowych, nie obawiajcie się, ponieważ obsługa tych przyrządów jest, jak powiedziałem, intuicyjna i bardzo prosta, a wskazania, tak jak widać na pierwszy rzut oka, są prezentowane bardzo czytelnie i menu jest w języku polskim. Dużo łatwiej odczytać temperaturę dla danego ciśnienia na takim urządzeniu niż na małych, analogowych Dokładnie. zegarach. W stosunku do poprzedniej serii powiększył się ekran, jest to już ekran graficzny, który też bardzo ułatwia i intuicyjnie pewne parametry i pewne tryby prezentuje. Zmalała ilość przycisków, tutaj nie potrzebujemy wielu przycisków, które często są kłopotliwe dla instalatorów. To Grzegorz, ja bym Cię prosił, żebyś krótko przeleciał po menu tego urządzenia, a dokładne funkcje pokażemy na przykładzie działającego układu. 4 przyciski, tym przyciskiem włączamy, tym przyciskiem Escape wchodzimy na wyższy poziom menu. Po prawej stronie mamy menu Enter i podświetlenie, czyli domyślnie wiadomo do czego służy, do wywołania pewnych funkcji, pewnych ustawień. Natomiast środkowe przyciski są przyciskami funkcyjnymi. Tutaj w dolnym wierszu widzimy, że początkowo mamy wybór czynnika. Po lewej stronie jest zerowanie. Gdyby przed podłączeniem jakieś było przesunięcie zakresu, tym przyciskiem zerujemy. Natomiast strzałka góra-dół to jest poruszanie się po menu. Teraz wejdę głębiej, gdzie mamy tryb pomiaru, zarządzanie ustawieniami Bluetooth oraz same ustawienia. Przejdę strzałką w dół i wejdę głębiej w ustawienia. Tutaj mamy wszystkie te takie techniczne ustawienia, autowyłączenie, czas podświetlenia wyświetlacza, jednostki, czyli te czysto jakby techniczne ustawienia, z których zasadniczo pewnie rzadko będziemy korzystać. Na wstępie dostosujemy je do obiektywnego, powiedzmy, jakiejś konfiguracji. Bluetooth zasadniczo nie jest aktywny, natomiast tutaj możemy skonfigurować jeszcze głębsze dodatkowe funkcje, gdybyśmy jeszcze z dodatkowego wyposażenia korzystali. Natomiast to, z czego będziecie najczęściej korzystać, to tryb pomiaru, bo tutaj wywołujemy poszczególne funkcje, z których będziecie korzystać, które bardziej szczegółowo za chwilkę na układzie omówimy, a mianowicie klimatyzacja, chłodnictwo, czyli to jest ten pierwszy domyślny tryb, w którym oprawa się uruchamia. Próżniowanie, tak naprawdę w kolejności powinna być kontrola szczelności, czyli przy nowej instalacji próba ciśnieniowa, następnie próżniowanie. Napełnianie czynnikiem to jest funkcja, która jest do wykorzystania, jeżeli dysponujecie elektroniczną wagą Testo 560 wraz z inteligentnym zaworem. To jest bardzo ciekawa i bardzo fajna funkcja. Docelowa temperatura przegrzania to jest funkcja, która na rynku polskim zasadniczo ma marginalne zastosowanie. O tym najmniej mówimy, najmniej jest stosowana, ponieważ odnosi się do starszych instalacji, które zasadniczo już w tej chwili praktycznie w znikomym zakresie są obecne. Test kompresora też rzadziej, tutaj jest wymagana jest dodatkowa trzecia sonda temperatury i delta T, funkcja termometru różnicowego. Gdybym wszedł Enterem, wchodzę głębiej w pewne ustawienie, już wywołuję dany tryb, Escape powoduje, że wracam zawsze na górę konfiguracji i do podglądu do bieżącego trybu pomiarowego. Dobrze, nie trzymajmy w takim razie naszych widzów dłużej w niepewności, podejdźmy do układu, uruchomimy go, podłączymy oczywiście sondy temperatury i pokażmy, jak działa urządzenie, o którym już tyle powiedziałeś. I przystępujemy do podłączenia naszej elektronicznej oprawy zaworowej model Testo 570S. Zaczniemy od przewodu wysokociśnieniowego, podłączymy go z prawej strony oprawy, chociaż tak naprawdę nie ma to znaczenia, bo obie strony mają takie samo maksymalne ciśnienie. Jedna strona przewodu do elektronicznej oprawy zaworowej, natomiast druga strona na wysokie ciśnienie w układzie. W tym przypadku podłączamy ją koło filtra odwadniającego, oczywiście za skraplaczem. I to samo robimy z przewodem na niskie ciśnienie. W tym przypadku kolor niebieski, ale to również nie ma znaczenia. Maksymalne ciśnienia w obu przewodach są dokładnie takie same. I druga strona przewodu na ssaniu sprężarki pod zaworek serwisowy. Przyłączę oczywiście 1/4 cala SAE i jest to niska strona ciśnienia naszego całego układu. Jak widzicie, użyliśmy przewodów razem z odcinającym zaworem serwisowym. To po pierwsze zapobiegnie nam ewentualnemu poparzeniu, a po drugie nie będziemy mieli straty czynnika. I następnie
Podłączamy nasze sondy temperaturowe, jedna po stronie wysokiego ciśnienia obok zaworu serwisowego, a druga zaraz za parownikiem, jak najbliżej tego parownika, aby móc zmierzyć chociażby wartość przegrzania. I tak podłączone elementy czekają na włączenie oprawy zaworowej. Włączamy oprawę, następnie włączamy sondę na wysokim ciśnieniu. Widzimy, że zaczyna nam migać zielona dioda. Dosłownie po chwili wartość temperatury pojawia się na ekranie oprawy zaworowej i to samo robimy z drugą sondą i widzimy, że również po chwili wartość wyświetla się na naszej oprawie. Mamy podłączone, mamy sondy temperatury, mamy oczywiście przewody ciśnieniowe pod niskie ciśnienie, pod wysokie. Układ nam już działa, widzimy, że w tym momencie się fajnie schłodził. Nawet w tym momencie się wyłączył, czyli osiągnął zadane 0,5 stopnia Celsjusza. I teraz, Grzegorz, chciałbym, żebyś nam omówił dokładnie, krok po kroku, co nam wskazują te manometry, jakie posiadają funkcje, no i co dzięki nim możemy uzyskać. Rozpocznę od tego, że po włączeniu, co było widać w początkowym etapie, kiedy jeszcze nie są podłączone sondy temperatury, ta oprawa działa jak belka manometryczna, czyli są wskazania ciśnień, są wskazania temperatury parowania i skraplania czynnika, który mamy wybrany. W naszym układzie demonstracyjnym jest R404A, natomiast z tym przyciskiem możemy wybrać taki czynnik, z którym pracujemy. Kolejna sprawa, jeżeli jeszcze przed przystąpieniem do połączeń mamy jakieś przesunięcie ciśnienia, ale to na samym początkowym etapie, przyciskiem z lewej strony, tą strzałką do góry możemy wyzerować. Absolutnie nie robimy tego w trakcie już połączeń, kiedy jakiekolwiek ciśnienie po jednej czy drugiej stronie jest zadane. Ja chciałbym na chwilę jeszcze wtrącić, że akurat fajnie nam w tym momencie układ pokazuje wartości, czyli wartość i przegrzania, i dochłodzenia. Można powiedzieć, że jest praktycznie idealna i książkowa, czyli wygląda, że wszystko jest. Zgadza się. I teraz podkreślając, jak to jest czytelne, jak kompletne. Kiedy mamy podłączone bezprzewodowe sondy temperatury, mamy wskazania z nich. Oczywiście to, który jest z którym czynnikiem, wyróżnia trzycyfrowe oznaczenie do każdej z sond i na podstawie tych zmierzonych temperatur mamy kalkulowane przegrzanie i dochłodzenie. Układ mamy niewielki, dlatego tutaj przegrzanie może się wydawać delikatnie za wysokie, natomiast w każdym przypadku ono jest bardzo precyzyjnie podane, ponieważ bardzo precyzyjnie mierzona jest temperatura za pomocą sond zaciskowych. Wyjaśnimy też troszkę później, jak to jest istotne i jaką tutaj technologię Testo wprowadził. Także tak mamy na wstępie domyślnie włączaną oprawę zaworową. Ja pokażę teraz kolejne funkcje, które są tutaj tak naprawdę wbudowane i z których warto korzystać, w zależności od tego, na jakim etapie przygotowania na przykład nowej instalacji jesteście. Menu wywołujemy przyciskiem po prawej stronie. Tutaj mamy tryb pomiaru, akceptujemy, czyli wchodzimy w głębiej i mamy różne opcje pomiarowe. Ta pierwsza klimatyzacja chłodnictwa jest tą pierwszą, którą domyślnie uruchamiamy po włączeniu oprawy, czyli działający, pracujący układ. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy macie nową instalację i chcecie wykonać test szczelności, czyli tą potocznie nazwaną próbę azotową, czyli sprawdzenie szczelności wysokim ciśnieniem. Akceptujemy ten wybór, przechodzimy dalej i mamy też, akurat w tym przypadku dla działającego układu, ale wyobraźcie sobie, że mamy próbę szczelności w tym procesie, jeden czujnik, domyślnie ten z wysokiej strony bierze udział i mamy zakres do 60 bar, czyli takim ciśnieniem możemy instalację napełnić, odczekać aż ciśnienie to próbne się ustabilizuje, następnie wystartować pomiar i zegar jest uruchamiany, mamy prezentowane początkowe ciśnienie próbne, aktualne i delta P, czyli w prosty sposób możemy zinterpretować taką próbę szczelności, gdybyśmy ją prowadzili w przypadku nowej instalacji. Teraz pokazujemy to czysto teoretycznie. Kolejnym procesem po teście szczelności jest spróżniowanie, o którym tak dużo mówiliśmy. Tak, i tutaj... Ja tylko króciutko pokażę, że też wchodząc mamy konfigurację, która pokazuje nam te wartości, według których będziemy oceniać skuteczność próżniowania, czyli docelową wartość próżni, maksymalną dopuszczalną czy końcową wartość. Natomiast tu jest jeszcze jedno wskazanie, które jest bardzo istotne, jeżeli pracujecie z pompą próżniową Testo 565i. To jest ustawienie. Na przebitkach teraz widzicie pompę.
I to jest ustawienie, które sprawia, że mamy skonfigurowany w pełni automatyczny proces próżniowania. Jeżeli zaakceptujemy to i przejdziemy do okna, mamy menu, które bardzo szeroko i szczegółowo omawialiśmy w poprzednim materiale. Dokładnie. Zapraszamy do poprzedniego materiału o próżniowaniu, bo tam około 40 minut rozmawiamy właśnie na temat próżniowania. Interpretacji wskazań, nie będziemy tej informacji powielać. Ja wychodzę i pokazuję kolejny bardzo istotny tryb. Po teście szczelności, po próżniowaniu mamy napełnienie instalacji i tutaj też troszeczkę szerzej pokażemy, w jaki sposób wykorzystać elektroniczną prawę i elektroniczną wagę z zaworem do automatycznego napełniania instalacji. Wypróżniowaliśmy układ. Teraz pokażę czysto teoretycznie, w jaki sposób przejść do napełniania. W tym przypadku oprawa będzie nam kontrolować proces, współpracując z elektroniczną wagą Testo 560 i wraz z inteligentnym zaworem. Czyli wchodzę w napełnianie, tutaj mamy 4 możliwości, w tym 3 automatyczne. Ręczne napełnianie i odzysk to jest tylko i wyłącznie wskazanie tego, co się dzieje na wadze, natomiast funkcje automatyczne jest to współpraca dodatkowa z zaworem w czasie procesu napełniania. Pierwszym jest automatyczne napełnienie według masy. Tu też czysto teoretycznie pokażemy, jak to funkcjonuje. Wprowadzamy ilość czynnika, który byśmy chcieli do instalacji wprowadzić. Oczywiście to jest czysto przypadkowa w tym przypadku wartość. U góry wybieramy rodzaj czynnika, no tutaj akurat mamy 404, oczywiście wszystko sobie symulujemy. Jest też funkcja napełniania pulsacyjnego. Gdybyśmy w tym trybie chcieli dopuścić pełną ilość czynnika w działającej instalacji, musimy wybrać opcję napełniania pulsacyjnego, która zagwarantuje, że nie popłynie nam czynnik w formie ciekłej, tylko rozprężony gazowy. Przyjmujemy, że to jest układ napełniany od nowa. Ja akceptuję ten wybór i zwróćcie uwagę, pojawia się nasz cel, który sobie zadaliśmy, jest pasek postępu, jest wskazanie z tego, co się dzieje na wadze i w tej chwili zasymulujemy ten proces automatycznego napełniania. Ja uruchamiam, zaworek się otwiera. W porządku, a ja tutaj symuluję w tym momencie napełnianie. Widzicie bardzo czytelnie to, co się dzieje i nie musicie tego w sposób ręczny kontrolować, tylko zasadniczo obserwować to, co dzieje się na wyświetlaczu. Ja już słyszę, że zawór się zamknął, czyli doszliśmy do tego naszego celu. Pojawił się komunikat, że napełnianie jest zakończone i wartość docelowa została osiągnięta. To jest najprostszy proces, który kojarzy się z każdą wagą. Waga, pomiar masy. Ja pokażę jedną bardzo ciekawą funkcję. Powiedz jeszcze, co by się stało, jeżeli za szybko by było, jeżeli to napełnianie będzie za szybkie. Tak, to jest układ inteligentny, nie bez powodu tak to nazywamy. Gdyby się okazało, że zbyt dynamicznie ta masa się zmienia, układ zareaguje w postaci zamknięcia zaworu i pojawi się komunikat, że układ zaobserwował zbyt dynamiczną, zbyt szybką zmianę masy, czy jest to coś normalnego i chcemy kontynuować, czy na przykład się wydarzyło rozszczelnienie butli, ktoś trącił, przewrócił, butla spadła z wagi. Tak. Układ też zareaguje w sposób taki, że zabezpieczy, czyli odetnie napełnianie instalacji. Także jest to bardzo mądrze pomyślane, od strony praktycznej na pewno nic nas nie zaskoczy. Ja w tej chwili opuszczę ten proces. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie macie układ większy, gdzie trudno jest określić precyzyjnie ilość czynnika, która jakby jest tą optymalną. Możemy sobie w takim przypadku podejść do napełniania automatycznego w 2 krokach. W pierwszym kroku napełnić nowy układ ilością mniejszą niż docelowo zakładacie. Następnie, nie zmieniając nic na wadze, pozostawiając butlę, pozostawiając zawór do napełniania, uruchomić układ i mierząc parametry pracujących ustabilizowanej instalacji, możemy doregulować układ według przegrzania automatycznie. To jest funkcja, której nie posiada żaden inny producent i takiego rozwiązania na świecie póki co z mojej wiedzy nie ma. Ja tutaj pokażę. Wchodzimy wtedy w proces automatycznego napełniania. On powinien być tak naprawdę nazwany do regulowania według przegrzania. Zadajemy wartość już nie ilości czynnika, bo nie wiemy, ile tego czynnika powinno trafić jeszcze, żeby była już precyzyjnie doregulowana instalacja. Natomiast zadajemy cel, jakim jest przegrzanie. Oczywiście, jeżeli mamy to w danym układzie konkretną wartość, to ją wykorzystujemy. Jeżeli nie, jeżeli będziemy na poziomie od 3 do 7 kelwinów, to też będzie jakby wartość prawidłowo ustawiona. Ja tutaj sobie wprowadzę, oczywiście cały czas podkreślam, że robimy to czysto teoretycznie.
ustawię 4 kelwiny, tak? Czyli strzałka góra, dół, dokonujemy tego wyboru, akceptuję ten wybór, następnie maksymalna pojemność czysto orientacyjnie wprowadzamy wielkość układu, żeby algorytm wiedział, czy ma do czynienia z dużym czy małym układem. Następnie akceptujemy wybór i teraz tak, gdybyśmy mieli do czynienia z takim realnym przykładem dużej instalacji, w początkowym etapie, kiedy napełniliśmy układ mniejszą ilością czynnika, przegrzanie będzie na bardzo wysokim poziomie. Układ sobie pracuje, ustabilizuje się w swoich parametrach i jeżeli według tego algorytmów będziemy postępowali, czyli do regulowania według przegrzania, jeżeli ja bym to wystartował, tylko teraz nic się tutaj nie wydarzy. Ja tylko wyjaśnię. Układ działa w taki sposób, że zawór w trybie już pulsacyjnym wpuści nam do układu niewielką ilość czynnika, następnie będzie czekał, aż ustabilizuje się tę wartość przegrzania z wartością zadaną. I w pewnych krokach pulsacyjnie będzie sobie tak doregulować ten układ, że osiągniemy co na końcowym etapie. Wartość przegrzania w układzie będzie zbliżona do wartości zadanej. Będziemy wiedzieć, ile tego czynnika dodaliśmy w tym trybie i tak naprawdę, jeszcze raz podkreślam, cały ten proces wydarzy się automatycznie. To powiem jeszcze jedną rzecz, bo doświadczeni instalatorzy powiedzą, że ale zaraz, w układzie mam inwerter. Inwerter będzie zakłócał ten tryb, zgadza się, dlatego pracując i doregulowując układ według przegrzania, należy jakby wyłączyć działanie inwertera, a robi się to w bardzo prosty sposób. W mniejszych układach na pilocie są przyciski, które wymuszają maksymalną pracę, moc układu, czyli przycisk serwisowy. turbo. Ewentualnie właśnie w trybach serwisowych na sterownikach jest możliwość wywołania takiego trybu, który sprawia, że układ pracuje z maksymalną mocą. W tym trybie inwerter nie bierze udziału. I naprawdę podkreślam, że ta funkcja eliminuje historie, które są trudne, kiedy nie jesteśmy w stanie precyzyjnie wyliczyć odcinków, skalkulować sobie optymalną ilość czynnika. Ten proces automatycznie nam taki układ doreguluje bez większego problemu. My tylko będziemy czekać na efekt tego procesu. W porządku. Mamy omówione napełnianie. Uważam, że jest to bardzo ważna funkcja, bo mało kto wie dokładnie, ile powinno się tego czynnika znajdować w układzie i to napełnienie po przegrzaniu, no nie ukrywam, że szczególnie dla chłodników powinno być bardzo przydatne. Przejdźmy w takim razie dalej do kolejnych funkcji. Ja tylko powiem, że opowiedzieliśmy o 4 najważniejszych funkcjach, z których prawdopodobnie regularnie każdy instalator będzie lub powinien korzystać, czyli próba szczelności, próżniowanie, napełnianie, regulacja układu. Natomiast oprawa ma jeszcze dodatkowe funkcje, które mogą być przydatnymi, z nich się rzadziej korzysta, niemniej są tutaj dostępne. Delta T, czyli funkcja termometru różnicowego. Pokazuje nam różnicę pomiędzy dwoma sondami temperaturami, sondami. już z wyłączeniem pomiaru ciśnień. Kolejna, tutaj ja od dołu zaczynam, test kompresora, no to jest funkcja pomocnicza. Ona by wymagała kolejnej, trzeciej sondy zaciskowej, czyli dodatkowego wyposażenia. Na wyjściu kompresora taką sondę mocujemy. Kolejna sprawa, no i to jest funkcja, która będzie w naszej szerokości geograficznej, w naszym kraju bardzo rzadko wykorzystywana i zasadniczo wiem, że ona nie jest zbyt popularna, ale ona od samego początku w tych oprawach była, mianowicie docelowa temperatura przegrzania. Warto dodać, że niezbędne do tego będą jeszcze... Tak, znaczy do tej funkcjonalności niezbędne są najlepiej na żywo mierzące temperaturę i wilgotność, czy bardziej funkcja mokrego termometru, termohygrometr 605i. Oczywiście możemy też te wartości zadane wprowadzić. Temperatura zewnętrzna, temperatura termometru mokrego, powietrza powracającego, też można to ręcznie albo na żywo. Jeżeli zaakceptujemy, to pojawia się menu, w którym tak naprawdę w sposób ręczny moglibyśmy uzupełniać ilość czynnika, natomiast ta funkcja odnosi się do starszych układów, gdzie był zawór rozprężny ze stałą nastawą, gdzie były czynniki R22, R12. Zasadniczo to już jest funkcja, która odnosi się do starszych układów. Na innych rynkach światowych u nas zasadniczo są nowsze instalacje i ta funkcja nie ma częstego wykorzystania. Dokładnie. I to tyle, jeżeli chodzi o tryby pomiarowe. W porządku. W takim razie mam omówione chyba wszystkie tryby. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze z tym związane, coś jest dla Was niejasne, piszcie śmiało w komentarzu. Chętnie, czy ja, czy jeżeli będzie potrzeba, żeby Grzegorz coś wyjaśnił, to na pewno chętnie to zrobi.
Coś byś tu jeszcze chciał dodać? Jeszcze jedną bym dodał uwagę, bo tak? czasami też padają pewne takie pytania dotyczące czujników ciśnienia. W zależności od tego, w jakim trybie i jaką próbę wykonujecie, pamiętajcie, że czujniki ciśnienia, same sensory są przed zaworami. Czyli krótko mówiąc, jeżeli pracujemy i mierzymy parametry mierzącego układu, zamykamy zawory jeden i drugi, żeby ten pomiar był uróżnicowany. Jeżeli byśmy wykonywali próbę szczelności, może się okazać, że ten zawór powinien być otwarty, ponieważ ciśnienie mamy próbne zadane przez jakby te zawory pomocnicze. Także jeszcze raz powtórzę, czujniki pomiarowe ciśnienia są przed zaworami. Zbliżamy się już powoli do końca materiału. Omówiłeś rys historyczny, pokazałeś te urządzenia w teorii, również w praktyce, na przykładzie działającego układu. Może chciałbyś jeszcze na koniec coś dodać? Krótkie wtrącenie. Mam nadzieję, że przekonaliśmy niezdecydowanych do tego, żeby korzystać z tych rozwiązań, że są proste w obsłudze, intuicyjne, no i nie ma tak naprawdę odwrotów przy nowoczesnych instalacjach klimatyzacyjnych do stosowania tego typu rozwiązań. A tych, którzy korzystają, zrozumieli, ile dodatkowych funkcji zyskały w ostatnim czasie elektroniczne oprawy zaworowe. Zgadza się, bo z doświadczenia wiem i mam też pogląd na to, że większość instalatorów, którzy już posiadają te urządzenia, nie wykorzystują nawet 50% ich potencjału. Zgadza się. Super, Grzegorz. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy materiał. Dziękuję bardzo, Bartku. Was, drodzy widzowie, zapraszam do poprzednich materiałów, szczególnie tego nagranego też z Grześkiem o próżni. On jest mocno powiązany z tym dzisiejszym. Dowiecie się tam bardzo dużo ciekawych informacji. Osoby, które jeszcze nie subskrybują, to jest dobry moment, żeby to zrobić. A jeżeli nie posiadacie jeszcze któregoś z tych urządzeń, zapraszam do sklepu Cool Market. Znajdziecie je tam w zdecydowanie najlepszej cenie. Do zobaczenia. Cześć!